Tuhani madongani hamu, nang todimu pe didongani Tuhani. Barita nauli ni Jesus Kristus mangihuton nabadia Matius. Hamuliao madiho ali Tuhan. Dungi disukuna kasisean nama ibana. Behado padro niya kasiboto surat. Ikut jumuloro si Elia. Gabe dialu si Jesus manasida. Roma tutu si Elia pajong joko sa luhutna. Alay hudok matuhamu. Nung sahat ro si Elia. Alay dang ditadda nasida ibana. Roha-roha nasida do dibayet tu ibana. Lausongoni mamangay anak ni Jolmai bayenon nasida. Dumpei asa diboto sisian nai si Johannes Padidi nanido nai disi. Songonima barita nauli ni Tuhan. Puji-pujian madiho ali Kristus. Akadamang dainang dohot akadongan na poso di bagasan holong ni Tuhata Jesus Kristus. Nunga somal hita marsitadaan, maraleale marsaor doho dongan humaliang. Molo taingot muse paralealeotta, parsaurata doho donga jolma. Say na adong do siya tonga-tongata manang hita petahe na mardongan hinorhon ni partinada ni rupa manang partinada ata tu haadongon. Ima na ginwara jojo di tonga-tonga ni nguluta si ganupari si ida bohi si tadda rupa. Di bagasan barita nauli sa darion akadamang dainang doho akadongan na poso. Di patota tuhita iya debata di bagasa diri ni Jesus Kristus dang si ida bohi. Ditadda ibana do takas ise si Johannes Padidi. Imasahala panurirang na majuhon taringot harajaw ni debata jala naikon radi sa luhut na jolma majakon harajaw ni debata di bagasa diri ni Jesus Kristus. Torop halak dang manada si Johannes Padidi. Hola roha-roha nasida di pangasahon nasida lao manada si Johannes. Anggo ipola ni ngulu ni si Johannes dang dapot nasida. Di bagasan obas advenon, di jo hita mulak tu bagasa derita, asa barani hita mangarotakon akka pernidaan nama bain hulum si malolong ni rohatta manada hapulinon dohot hayason. Ia hapulino dohot hayason ni tota di bagasan barita nauli, di bagasan diri ni Tuhata Jesus Kristus. Ido na tabagabagahon di obas advenon. Jala ido na jinuhon ni si Johannes Padidi asa taparadi rohata lau majakon ibana. Dipatudos do si Johannes Padidi tu panurirang Elia. Panurirang Elia ima panurirang na sinuro ni debata lau majuhon asa ang giat niyan jolma mulak paubaho dirina tu debata sian pardosahon. Hadirion ni panurirang Elia songon api ala ni pakatayon na nagara songon palito na manurbu akka pangalausion dohot hahurangan. Godang tadda halongangan di patupa debata marhiti panurirang Elia. Hapulino doho habonaran ni panurirang Elia tapar tarida di bagasan nguluna na totong radi mangihuton tona ni debata jala mangulu di bagasan holong. Di obas advenon di jauhon tuhita jauh-jauh ni si Johannes Padidi dang tarlumobi jauh-jauh marhite hata
alay ngulu na marsituho di bagasan portibion. Ang giat mahitape parsidohot dingulu ni si Johannes Padidi dohot dingulu ni Panurang Elia marhite narade manadda hasitongan dohot haulion na marharoroan sia debata. Amen.